Wa ammal muwafaqah. Penyebab nyang keudua, adapun muwafaqah, na roh tamupat peue untuk mangat jaga ngon. Ha, mangat peue takheun. Tapeusesuai droe teuh kana. Ha, bék talawan. Han talawan ureuëng nyan, taikot arus. Ureuëng nyang mupat ka keuh, tanyoe taikuti. Ha, mangat tajaga keucocokan. Bék han cocok, bék tajih mupat tanyoe han tasambong. Enteuk han paih ngon. Bak jaga ngon, jaga keucocokan, meunyoe ngon ni mupat tanyoe ikutan meuha nyambong teuh, han paih han jeuet keu ngon nyang paih. Keu nyan peunyeubab roh tamupat. Reuncana hana mupat, teuma kareuna ipakai jih. Ha ka keuh. Ha, mangat join inai keuh kan? Ha, mangat sama-sama jaga kebersamaan. Ha, meuroh tamupat. Nyang kiban cara meunyoe nyan peunyeubab tamupat? Nyoe hana taikot jih, hana meu'oh sagai. Hana paih ngon. Teupeh peurasa, kok teupeh peurasaan. Nyang kiban cara? Fabi an ta'lama annallaha ta'ala yaghdabu 'alaika idza talabta sakhtahu fi ridha'il makhluqin. Fa kaifa tarda li nafsika an tuqira ghairaka wa tuhqira maulaka fatatruku ridahu li ridahum. Illa ayyakuna ghadabuka lillahi ta'ala. Maka watée tanyoe didorong untuk mangat cocok ngon, mangat udeb suasana ngon, ha, mangat na pembahasan, bék maté suasana. Watée habéh judul ka mupat. Ha. Nyan watée lagée nyan po, taingat, beutateupeue bahwa Allah beungéh keu geutanyoe apabila tamita beungéh Allah, murka Allah bak tapeuseunang até manusia. Tujuan tapeuseunang até manusia, si makhluk, tapi beungéh Khalek. Ha, keutimpo tacok, ka keuh bah beungéh keudeh Khalek, asai makhluk beuseunang, bék meunan. Ha, hana seunang makhluk hana peue-peue, asai Allah rida. Ha. Jadi, tanyoe beutateupiké, pakiban tarida, tabiarkan diri geutanyoe. Bak tahormati teman, tahormati manusia, tetapi tahina, hana tahargai Allah. Hana tahargai larangan Allah. Demi menghargai manusia, maka tahina Allah. Arti jih, Allah geularang hana tahargai. Ha, berarti nyan buet geutanyoe. Meusti tatanyong, pakon hana hargai Allah sagai? Meunyoe hana kuhargai Allah, kiban kuhargai manusia? Demi untuk harga ngon, ka keuh hana boh yum Allah. Hana meu'oh ngon Allah, hana peue-peue, nyang bék hana meu'oh ngon manusia. Hana gét. Fatatruku ridahu li ridahum. Maka engkau tinggalkan ridanya Allah untuk mendapat rida manusia. Demi seunang até manusia, ka keuh hana lé tapeureulée rida Allah. Padahai nyang berharga rida Allah. Illa ayyakuna ghadabuka lillahi ta'ala, kecuali bahwa adalah marahmu karena Allah Ta'ala. Kecuali jeuet tanyoe beungéh keu manusia, tapi beungéh karena Allah. Meunyoe beungéh karena Allah, hana peue-peue. Ha. Tanyoe bunoe, bék tapeubeungéh droe keu manusia, tapi tabiarkan Allah beungéh keu geutanyoe. Barô jeuet tapeubeungéh droe keu manusia, beubeungéh karena Allah. Nyan tabeuet kiban nyang geukheun beungéh karena Allah. Beungéh karena Allah gét. Na pahala teuh. Tetapi, tapi kiban? Wa dzalika la yujibu an tadzkural maghdub alaih bisu'in. Dan demikian tidak mewajibkan bahwa engkau sebut orang dimarahkan atasnya dengan keburukan. Tanyoe na beungéh di sidroe ureuëng karena Allah na pahala. Tetapi han jeuet peugah keuburukan. Ha, hai ureuëng peubuet brok, ha, beungéh teuh. Beungéh karena Allah. Pakon keu beungéh karena Allah? Karena neuyue beungéh lé Allah. Tetapi bék tapeubuet larangan Allah, tapeugah keuburukan nyan. Ha, nyan ka dosa. Bal yanbaghi an taghduba lillahi aidan ala rufaqaika iza zakaruhu bisu. Malah sepatutnya bahwa engkau marah karena Allah pula di atas segala teman-temanmu apabila menyebut mereka itu akannya dengan keburukan. Malah, kon keudroe teuh mantong, ha, bék tapeubuet keu peugah brok keu gob. Tateugri na ureuëng laén ipeugah brok keu gobnyan, beungéh teuh sit. Ya. Teu na ureuëng peubuet brok ka beungéh teuh. Tapi hana peugah brok. Na ureuëng laén ipeugah brok gobnyan, beubeungéh teuh sit. Fa innahum asaw rabbaka bi afhasyi dzunub wa hiyal ghibah. Pakon watée ipeugah brok keu ureuëng laén, tanyoe beungéh keu ngon teuh. Keu ngon teuh beungéh, pi beungéh karena Allah. Ha. Karena basu mereka itu, maksiat mereka itu akan Tuhanmu dengan seburuk-buruk dosa dan dia itu upat. Karena jih ka imaksiat keu Allah, ka imeuupat, upat nyan dosa paling brok. Ha. Dosa nyang han amphon meunyoe hana dirida lé ureuëng nyang taupat. Beurida até. Ha, han sép ngon kheun, hana peue-peue ka geupeumeu'ah. Tapi até mantong mumét-mét, nyan han lah dosa. Ha. Hai saban lagée meunoe, deuh tacok ata jih, ikeue kawan ramé, hai kucok keu lôn nyoe keubeuh. Neubi keu lôn ju, iji ijok keu geutanyoe hana meu'oh ngon ngon. Bék pike kriet. Nyan meunyoe hai likot ureuëng pasti han ibi. Nyan bi bunoe peue? Han rida até. Cuman keu hana meu, nyan hareuem cok. Aduh, keunan saja talakée nyoe, talakée meulikot ureuëng han ibi. Keu ureuëng nyan jibi jih. Takot kheun kriet gob. Tateupeue meunan. Nyan han jeuet cok dosa. Pakon? Han rida a, teurasa lagée nyan dosa teuh. Nah. Tapi siban cit, watée ijok meu'ah nyan beu an taibi nafsi. Ijok barang jih keu geutanyoe beu an taibi nafsi. Na ureuëng peutaba ka hana meu'oh tapajoh laju han jeuet. Engko jieb ié lé ilée. Ijih keu hana meu'oh, tateupeue keu hana meu'oh, ka takheun lôn jieb takheun. Nyan dosa. Ie pike teulah aku peugah, tanyoe pura-pura agak nyan bit-bit. Ya kan? Ya, nyan dosa teuh. Peue tapike ka ibi, ka iteupeue si, peue tapike ka ibi, nyan keu hormat sagai. Ijih taeu sideuk nyan, teungoh ipajoh mi. Deungoe kan? Ha, ureuëng pih kriet kadang. Óh lheueh nyan brat deuk ilom. Neupajoh mi. Ha, neupajoh keu kaya weuek ata jih. Ijih biasa keu tamah saboh pingan. Ni gara-gara tikam pingan tinggai. Tapajoh tanyoe nyan dosa teuh. Bom. Ha, bék, bék pajoh. Man ka ibi. Salah droe ibi. Meunan cara idam dawa, ayo dah. Ya, kada pikir pakai pikiran droe tu. Ha, aturan Allah kan lagée nyan. Ka geuboh ju. Ai, ladôm geuboh keu hana meu. Anjat ka geuboh. Bék meunan tateupeue sinyan keu hana meu. Brat geuh. Kiban? Hai kadang meunoe, igat nyan tateupeue keu aneuk geuh lom lheueh geubi bu. Nyoe kan? Ha, kadang-kadang nyoe geubi, tapi geuharab bék abéh tapajoh. Nyan payah tapajoh bék abéh. Ha, nyan maksudnyoe rida geuh bék abéh. Hai meunoe teuh ka abéh geuh, hana lé, hana lé, ka abéh. Ha, susah geuh. Nyan meunyoe tateupeue geuh nyang geupreh beuna tinggai, wajéb tapeutinggai. Tapi meunyoe tateupeue cit seunang gata, laén-laén nyoe tatem pajéh lom seunang, nyan na peue ka gét. Kiban? Adak bék ôk beurida. Hah? Nyang keuh beulukat teubli ya keuh. Geubri, geubri, pi geubri ya. Ha. Ha. Ka, nyan seubab meupat nyang keudua itu ikut teman. Menyesuaikan diri, bak peusesuai droe. Nyan penyebab nyang keudua, cara jih nyang keu meunan. Ha? Bék gara-gara tapeuseunang ngon tabiarkan beungéh Allah. Ha, demi seunang ngon bah beungéh Allah, bék meunan. Leubeh gét rida Allah walaupun ngon hana peue-peue. Wa amma tanzihun nafsi binisbatil ghairi ilal khiyanah, haitsu yastaghni an dzikril ghair, fatu'alijuhu bi an tu'rafa anna ta'arruda li maqtil khaliq asyaddu min at-ta'arrudi li maqtil makhluqin. Adapun membersihkan diri dengan menisbah orang lain kepada khianat, sekira-kira terkaya daripada menyebut orang lain, maka engkau obati akannya dengan bahwa engkau tahu bahwa sungguh mendatangkan bagi kutukan Khalik lebih berat daripada mendatangkan bagi kutukan makhluk. Nah, kadang-kadang bak tapeuglah droe teuh, bak tapeubutôi droe teuh tapeusalah gob kan? Biasa meunan. Untuk tapeubutôi droe teuh, tapeusalah ureuëng laén. Arti jih membersihkan diri, mengutuk orang lain. Nyan salah satu penyebab roh tamupat. Ha. Hai watée tapeugah ilong hana kupeusalah, sijéh. Ha. Ka tapeugah keuburukan ureuëng laén. Peue ka upat lôn, hana kuupat ilong, sijéh mupat. Keupeue tujuan tanyoe? Melepaskan diri. Tanyoe peuglah droe. Tetapi dengan cara tapeugah ureuëng, ha, takaitkan keu ureuëng laén. Nyan salah satu penyebab mupat. Nyang geupeugah, sementara terkaya daripada sebut ureuëng laén, padahai hana payah peugah tadi ureuëng laén. Jih tapeugah tanyoe hana selesai. Keupeue tapeugah gob? Ha. Maka engkau obati akannya dengan bahwa engkau tahu bahwa sungguh mendatangkan bagi kutukan makhluk lebih berat daripada mendatangkan bagi kutukan Khalik lebih berat daripada mendatangkan bagi kutukan makhluk. Bak tabela diri tapeusalah ureuëng laén, keupeue? Bék dikutok geutanyoe, bék ipeubrok geutanyoe. Maka tapeutunyok ureuëng laén, tapeugah ureuëng laén. Nyan beuna taingat, peue taingat bahwa leubeh brat bahaya neukutok lé Allah ketimbang ikutok manusia. Meunyoe tapeugah lé ureuëng laén, neukutok lé Allah. Han tapeugah keu ureuëng laén, ikutok teuh lé manusia. Ka kheueh leubeh gét dikutok lé manusia ketimbang neukutok lé Allah. Hana makna, hana bahaya that ikutok lé manusia. Ha, hai peumeularat manusia geutanyoe. Ha. Meunyoe Allah hana neupeumelarat. Meunan. Wa anta bil ghibah muta'arridun li sukhtillahi yaqinan. Maka engkau dengan mengupat mendatangkan bagi murka Allah secara pasti, wala tadri annaka tatakhallasu an sukhtin nas am la, dan tidak engkau tahu bahwa sungguh kamu itu lepas daripada marah manusia atau tidak. Ha. Tanyoe watée tamupat untuk bela diri. Tapeusalah gob untuk bela diri, tujuan peue? Bék ikutok lé manusia. Tetapi tanyoe tateupeue watée tamupat neukutok lé Allah. Sementara manusia gohlom teuntée si ikutok teuh. Hana teuntée. Ha. Kadang-kadang tanyoe bak tahindari bék ikutok lé manusia, kadang mandua hana ikutok. Ha, bak tahindari bék neukutok lé Allah, kadang dudoe manusia hana ikutok cit tanyoe. Ada galakan, seubalek jih. Allah lheueh tapeuglah droe tapeubrok gob, teutap manusia ikutok tanyoe, Allah pih neukutok cit. Mandua. Manusia pih beungéh keu tanyoe, Allah juga, ka kheueh leubeh gét beungéh manusia mantong asai bék beungéh Allah. Fatukhallisu nafsaka fid dunya bitawahhumi wa tuhliku fil akhirah. Maka engkau lepaskan dirimu pada dunia dengan waham dan engkau binasakan pada akhirat. Binasa engkau di akhirat. Bak tamita glah hinoe donya, hana teuntée glah cit, teutapi ka pasti binasa di akhirat deungon sabab, biasa tanyoe tapeugah brok gob untuk membersihkan diri. Droe teuh kadang-kadang i donya nyoe han teuntée bersih, teutapi di akhirat ka teuntée neusiksa lé Allah. Wa takhsuru hasanataka, wa takhsuru hasanatuka bil haqiqah. Dan rugilah kebaikanmu dengan hakikat. Jadi rugoe tanyoe, kebaikan tanyoe gadôh gara-gara, wa yahsulu laka zamullahi ta'ala naqdan, dan hasil bagimu celaan Allah Ta'ala secara pasti tunai, wa tanzuru daf'a zamil khalqi nasi'atan, dan engkau menunggu tertolak celaan makhluk secara meutempo. Ha. Jadi keuneuk leubuet nyoe peue? Watée tamupat langsong neukutok teuh lé Allah. Bak peuglah droe ngon manusia, gohlom teuntée. Ka hék teuh tapeubrok gob, dudoe tanyoe geusot teuh mantong brok sibak jih. Ha, ka kheueh jaga mantong bék brok bak Allah. Nah. Wa hadza ghayatul jahli wal khizlan, dan ini sehabis-habis bodoh dan sehabis-habis rugoe. Ka, nyan penyebab ketiga, cara bék roh tamupat. Wa amma uzruka ka qaulika in akaltul haram fa fulanun ya'kuluhu. Wa in qabiltu mala sultan fa fulanun yaqbiluhu. Dan adapun uzurmu seperti katamu, jika engkau makan akan haram, jika aku makan akan haram, maka si pulan makan juga akan yang haram. Dan jika aku terima akan harta sultan, maka si pulan menerima juga akannya. Fahadza jahlun, maka ini jahil. Tanyoe meunoe, mana uzur, tanyoe tamupat mencari-cari alasan membenarkan diri. Keu meunoe, buet nyan salah. Tetapi tamita-mita alasan untuk bela, kiban cara bela diri? Hai meunyoe lôn pajoh ata hareuem, mangkon keu lôn mantong, si jéh ka pajoh cit. Oh, lôn na korupsi, mangkon keu lôn mantong, si jéh korupsi cit. Maka, geutanyoe meunan cit, watée tamupat keu lôn mantong, ureuëng jéh leupah bak lôn. Ka geumupat cit. Itu mencari alasan membenarkan diri sehingga tanyoe tamupat. Fahadza jahlun, ini bodoh. Nyan keubodoh, li'annaka ta'taziru bil iqtida' biman la yajuzul iqtida' bih. Karena bak sungguh kamu, kamu mencari keuuzuran dengan mengikuti dengan orang yang tidak harus ikuti dengannya. Ha. Itanyoe tapeubeutôi droe teubuet salah deungon tapeuleumah ureuëng laén peubuet, nyan hina ilée phon salah geupeugah. Tanyoe tamembenarkan diri deungon taikot ureuëng nyang jeuet taikot. Hai ureuëng peubuet salah, pane jeuet taikot? Kiban tapeubeutôi droe deungon tapeugah keusalahan ureuëng la, nyan ka salah ilée phon. Nyan nyang peurtama. Fa inna man khalafa amrallahu ta'ala la yuqtada bih, kaina man kana. Karena orang yang berlawanan akan urusan Allah Ta'ala tidak diikutkan dengannya. Ada hal keadaan yang ada, siman yang ada, ya. Karena selama hana sesuai ngon aturan Allah, siapa pun hana ikot. Ikot yang sesuai mantong. Ha. Hana alasan untuk ikot sesuatu yang han sesuai ngon agama. Hanjeuet peugah alasan. Nyan salah. Siapa pun Walaupun ureuëng nyan leubeh bak tanyoe, hanjeuet taikot. Ha, hanjeuet tapeubeutôi droe deungon meupeuleumah ureuëng laén nyang keu lôn mantong. Ureuëng jéh kon lagée nyan cit. Jangan geupeugah keujahilan. Ha. "Walau dakhala ghairukan nar wa anta taqduru ala an la tadkhulaha lam tuwafiqhu." Dan jikalau masuk orang lainmu akan neraka, dan kamu sanggup di ateueh bahwa tidak kau masuk akannya, niscaya tidak engkau sepakat akannya. Na ureuëng meunoe, ureuëng jéh ka igrôp lam apui. Tanyoe tagrôp aju. Pakon, kon lôn mantong jih ka igrôp ti. Meunyoe sanggob han tagrôp, ék tagrôp? Han goe tagrôp? Ci pakai aju alasan nyan. Kon lôn mantong. Ha. Ureuëng jih tamong nuraka. Idong kok teumang cit. Meulam uroe tarek pih. Hana meu-eu jak dong lam uroe tarek, kan? Asai na rului lot sidroe tawée. Nyang meunan? Na takheun, kon lôn mantong lam uroe tarek, ilôn pih ka dong lam uroe tarek. Ha, nyoe meunan akai deh. Dalam kesalahan juga lagée nyan. Ha, walaupun ureuëng laén peubuet salah, bék mita alasan tanyoe berbuat, takui ju mantong. Ai, meunyoe salah, akui salah. Jangan mencari-cari alasan membenarkan diri. Ha. Cocok. Nggak, ai, kuat deungoe, irok lagi, ya. Ka. Walau wafaqtahu lasafiha aqluka. Dan jikalau sepakat, kamu sepakat akannya, sungguh hilanglah akalmu. Tateukeudi, tanyoe tagrôp lam apui kareuna alasan ureuëng laén pih grôp, nyan ka hana akai tanyoe. Ha. Hai keupeue ka grôp keunan keu ureuëng laén pih grôp? Kon lôn mantong, nyan tanyoe, nyan ka payah imé rumoh sakét, nyan ka hana beureh. Ya kan? Ha, nyang meunan. Meunan cit lam keusalahan. Fa fima zakartahu ghibatun wa ziyadatu ma'siyatin, adaftaha ila ma'tazarta anhu, wa sajjalta ma'al jam'i bainal ma'siyataini ala jahlika wa ghabawatika. Maka, dan jikalau engkau sepakat akannya, sungguh hilanglah akalmu, atau bot jahillah akalmu, maka pada barang yang engkau sebut akannya itu upat, dan tambah maksiat, engkau basa akannya upat kepada barang-barang yang engkau uzur daripadanya. Dan engkau capkan beserta mengumpulkan, dan dicapkan akan, wa sujilta, dan dicapkan kamu beserta mengumpulkan antara dua maksiat di atas jahilmu dan bodohmu, dungumu. Jadi, meunoe keuneuk lôn buet, di saat tanyoe tamupat, atau tapeubuet keusalahan, tamita alasan bahwa kon tanyoe mantong nyang lagée nyan, ureuëng laén pih lagée nyan, geupeugah, geutanyoe peurtama dosa mupat. Óh lheueh nyan tamah dosa laén lom. Peue dosa laén? Dosa geutanyoe tamita alasan untuk peubeutôi buet geuta, untuk membela diri. Sehingga ka meusapat antara kebodohan dan kedunguan. Ha, pertama jahé, yang kedua ngeut. Wa kunta kasyah tanzuru ilal ma'zi, turdi nafsaha min qillatil jabal, fahiya ardan turdi nafsaha. Mak dan adalah seperti kambing yang melihat ia kepada ma'zi, kambing jantan. Turaddi nafsaha, yang melemparkan dirinya daripada lereng gunung, maka dianya pula melemparkan dirinya. Nyang geupeugah meunoe peugah, lagée kaméng karayeuk, kaméng agam. Ijih jigrôp dari lereng keu lereng jiôh-jiôh hana peue-peue. Na kaméng ikot grôp cit. Pakon, icok contoh, jih pih ka igrôp, lôn ka kugrôp, igrôp jih patah pai-pai. Ha, saban lagée meunoe ureuëng han jeuet meulangue. Ha. Ya ikot ureuëng jeuet meulangue. Pakon grôp, bagi ureuëng laén grôp lam ie. Dia grôp ti. Ha, ureuëng jih. Kadang-kadang ke hana lam ke. Gobnyan karena han jeuet meulangue, bak ikut-ikutan ka lam. Walau kana laha lisanun natiqun bil uzri wa sarahat bil uzri. Wa sarahat bil uzri wa qalat al unzu aqyasu minni wa qad ahlaktu nafsaha, wa qad ahlakat nafsaha, fakadzalika ana af'alu. Nyoe geupeugah keu kaméng bunoe. Teukalon kaméng agam ka igrôp, kaméng ubit jih pih igrôp. Ya, nyan tateukeudi geupeugah jih na lidah, sungguh ikheun jih. Ha, ipeugah cit. Ha. Nyan kaméng agam bunoe nyan, jih leubeh carông bak lôn, uroe nyoe ka igrôp. Ha. Ilôn meunan cit. Ijih leubeh carông bak lôn, ka ipeumaté droe igrôp. Ilôn, ka kupeumaté droe ku cit. Ha, tateukeudi tu'oh peugah haba kaméng nyan meunan. Berarti lagée kaméng. Ha. Nyan nyoe meunan ipeugah, jih ka ipeubinasa droe, ilôn pih kupeubinasa droe. Lakunta tadhaku an jahliha. Sungguh adalah kamu itu ketawa daripada bodohnya, wa haluka mithlu haliha, dan umpamamu itu umpama hal kambing. Nyan tanyoe ka saban lagée kaméng. Ha, yue kaméng jih ka igrôp lam lukét gunong ka maté, kaméng manyak nyan pih igrôp cit keudeh lam lukét gunong ka maté. Pakon ikah ka grôp peumaté, kana kukalon jih ka ipeumaté droe, ilôn meunan cit. Ha. Nyan nyoe meunan ipeugah alasan lé kaméng nyan na takhém, pakon deuh bangai kaméng nyan. Ha. Tsumma la ta'jabu wa la tadhaku min nafsika. Kemudian tidak engkau aneh dan tidak engkau tawa daripada dirimu. Meunyoe keu kaméng ipeugah meunan takhém. Ikot-ikotan grôp lam lukét gunong. Tapi padahai droe teuh lagée kaméng, pakon han takhém? Ha, nyang peugah Imam Ghazali. Imam Ghazali peugah bèk beungèh ngon keu lôn droeneuh. Ha. Wa amma qasduka al-mubahah. Dan adapun kasadmu akan mubahah, meubangga-bangga. Na tanyoe mupat untuk keubangga. Bak tapeuhina gob mangat deuh hayeue droe teuh. Ha. Tapeugah keukurangan gob mangat deuh hebat geuta. Keu meunan bisa. Nyang jih lagèe nyoe, jih lagèe nyoe. Keuneuk peugah, jih han saban ngon lôn, lôn han saban ngon jih. Ha, tapeugah keureundahan ureueng laén. Peue taneuk peugah droe teuh? Lôn kon lagèe jih, ka tusoe lôn. Keu nyan inti jih. Sehingga untuk membangga diri, bicara kekurangan ureueng la, wa tazkiyatun nafsi, atau untuk menyucikan diri, membersihkan diri, bi ziyadatil fadli, dengan lebih kelebihan. Bi an taqdaha fi ghairika, dengan bahwa engkau memburuk pada lainmu. Tapeugah brok-brok gob untuk mangat deuh hayeue geuta. Meusti tapeugah cukôp bangai jih, nyan meuteu'oh geutanyoe. Han saban lagèe jih, lôn carông. Ma han takheun bangai keu gob, ya kan? Tapeugah nyan kôb brok ureueng. Nyan menandakan han saban ngon jih. Ha. Fayambaghi an ta'lama annaka bima dzakartahu bihi abtalta fadlaka indallah wa anta min i'tiqadin nas fadlaka ala khatrin. Ha. Nyan watèe lagèe nyan tanyoe, maka sepatutnya bahwa engkau yakini bahwa sungguh kamu dengan apa yang telah engkau sebut akannya dengannya, engkau batalkan kelebihanmu di sisi Allah. Dan kamu daripada iktikad manusia akan kelebihanmu di atas bahaya. Nyan watèe taupat gob untuk peurayeuk droe teuh, nyan tanyoe ka hina di sisi Allah, ka bahaya teuh di sisi Allah. Nyan ka pasti. Sementara ureueng laén hana teuntèe pandang tanyoe hayeue. Watèe tapeugah, tapeuhina gob, na langsong beutôi hayeue geuh nyan. Na meunan ju? Malah seubalek jih, hai imé meuku-eu beu gobnyan teuntang droe geuhayeue that bak peugah keu gob, hana kutu'oh gobnyan, nyan meupeugah meulikot. Itanyoe hék teukeudeh tapeurayeuk droe teuh. Ilikot ka dihina, ya kan? Bak manusia dihina, bak Allah ka teuhina. Keuneuk leubeh rugoe mandum. Bak peurayeuk-peurayeuk droe deungon peuhina ureuëng laén. Kan hana peue-peue, meunyoe ureuëng tasayang ka tamong nyang syeuruga, tamong nyang neuraka, kan? Hai deh, sabai nyoe ladôm ka na peugah deh, ilôn bak kuupat gob, gob kuupat mak ku mantong. Peue? Meunyoe taupat ureuëng laén, ureuëng laén tapasoe lam syeuruga. Tatamong droe lam neuraka, ureuëng hamé taeu tapasoe lam syeuruga. Man meunyoe mak teuh taupat, ureuëng chik teuh taupat, kan gak tatamong syeuruga ureuëng chik teuh. Maka peugah ilôn han kuupat soe laén, meunyoe hawa that mupat, kumita aju ureuëng paleng sayang mupat. Keupeue? Ha, mangat tamong nyan syeuruga. Itanyoe kan, maken ureuëng nyang tabenci, maken ureuëng nyan tapeutamong lam syeuruga, tatamong droe lam neuraka. Ya kan? Ha. Pakon tamong lam neuraka, pane na pahala droe ka habéh keu sijih mandum. Tho sijih nyan, keu sijih mé ku-eu jih meunan. Ka kupat jih ka habéh rhot pahala keu jih. Hai tamong jih syeuruga. Mai droe, hai droe hana sapeue na lam neuraka. Meunan keujadian nyan. Pom. Lambat. Wa rubbama naqasa i'tiqaduhum fika idza arafuka bi thalabin nas. Dan kadang-kadang, kuranglah iktikad mereka itu pada kamu apabila tahu mereka akan kamu dengan melukai manusia. Malah di saat tanyoe tapeuhina gob, taupat gob, taneuk peurayeuk droe teuh, peue nilai lé gob? Kubrok gobnyan. Gadoh geupeuhina ureuëng lah. Hamé taeu gobnyan, teuntang hayeue that gobnyan. Ka tamah hina lom. Kan nyan keujadian. Ha. Pakon gadoh gobnyan menyakiti ureuëng laén. Fatakunu qad bi'ta ma indal khaliq yaqinan bima indal makhluqin. Maka adalah kamu sungguh engkau jual barang di sisi Khalik secara yakin dengan barang-barang di sisi makhluk. Arti jih, keulebihan tanyoe, keubaikan tanyoe di sisi Allah ka tapeubloe. Ha, untuk mita nilai bak manusia. Ha. Tapi kadang-kadang bak manusia pun hana meureumpok ni, wa huma walau hasala laka minal makhluqin i'tiqadul fadli lakanu la yaghnuna anka minallahi syai'a. Dan keduanya, ha, jikalau hasil bagimu daripada makhluk iktikad kelebihan, sungguh adalah mereka itu, tidak terkayalah mereka itu, makhluk daripada kamu, daripada Allah, akan sesuatu. Boh ka jeuet peugah. Itanyoe ka tapeurayeuk droe teuh bak manusia, bak makhluk. Sehingga watée tapeugah haba, tapeuhina ureuëng laén, hayeue lah ipandang geutanyoe. Ka jeuet takheun ka lheueh hayeue ipandang geutanyoe. Teutapi beutateupeue, tanyoe teutab beurhajat keupada Allah. Hak ék awaknyan dibi manfaat keu geuta, ka lheueh ipandang hayeue that geutanyoe, adak talakée bantu péng han ibi cit. Watée meuhajat tanyoe peue nyang neutakdir lé Allah. Hana teugantung tanyoe makhluk. Ha. Hana beuruntung, ka lheueh ipujoe geutanyoe hayeue that mampu malée nyan. Na teupeu cit. Rezeki di nyang neubi lé Allah. Syurga juga bak Allah. Nyang peuseulamat tanyoe dari neuraka juga Allah. Manusia nyoe hana teupeu pih. Ha, karena baru terjadi bak manusia nyoe peue nyang neutakdir lé Allah. Ha, jadi ndak hana peureulée pujian makhluk. Ha. Dan hana adak dihina that pih juga han meularat cit. Karena geutanyoe nyoe teutap lagée nyang neutakdir lé Allah. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim. Asoe langét, asoe bumoe nyoe han ék ibi meularat tanyoe manusia, keucuali peue nyang neutakdir lé Allah. Hai peumeularat. Oh, na gob meularat gara-gara si jéh, kan teukeudi lé Allah. Nah, meunyoe kon teukeudi lé Allah, hana terjadi. Meunan mantong. Ha. Hék teukeudeh tapeuhayeue droe teuh, watée hana neupeuhayeue lé Allah han cit. Ha. Maka watée tameudoa pun na tameudoa leubeh. Tameudoa, "Ya Allah, Allah neujadikan lôn keucil pada diri lôn, bak pandangan lôn sendiri, besar bak pandangan manusia." Nyan manusia terbaik. Droe geuh hana meurasa hayeue that ngon gob. Tapi pandangan ureuëng laén nyang hayeue. Na meunan? Na ureuëng tawadhu, gobnyan droe geuh meurasa hina, hana sapeue na geuh, meurasa reundah geuh, tapi ureuëng laén sangat agung di kalangan nyan. Tapi na seubalek jih, droe bak geupike droe peuhayeue ureuëng laén meumé-eu tan. Na meunan? Na kan? Gobnyan bak geupike droe geuhayeue that-that, tapi lam pandangan ureuëng laén reundah. Nyan manusia terburuk. Maka geuyue meudoa kan, "Ya Allah, Allahumma ja'alna fi a'yunin nas kabira wa fi a'yuni saghira." Ya Allah, neujadikan lôn bak pandangan manusia besar, tapi lôn memandang diri sendiri ke, nyan tawadhu. Ha, tapi meunyoe memandang diri tanyoe besar, nyan tanyoe teukabô. Nyan watée manusia ipandang tanyoe diri reundah. Hék teukeudeh tapike hayeue that droe teuh. Bak gob hana yum. Leubeh gét tanyoe hana yum droe teuh. Tapi bak manusia sangat berharga. Nyan tawadhu gét. Nyan ban. Maka yue meudoa tanyan. Ha? Hai nyoe keudroe, "Allahumma ja'alni fi a'yunin nas kabira wa fi a'yuni saghira." Ya Allah, jadikan diriku pada pandangan manusia besar, tapi pada pandanganku ke, tanyoe melihat diri sendiri kecil. Yang berharga hanya Allah. Peue nyang na mandum milék Allah, tanyoe merasa hamba yang hina. Ha, tapi pandangan manusia sagai rayeuk. Nyan gét, eh.